Azul fell-awen, azul d aḥmayan. Azul, Iqbayliyen. Axxam iqewqawen. Azul d aḥmayan. Donc, azul fell-awen ay Iqbayliyen, azul fell-awen akk, anda ma tellam. Qbel ad bduɣ kan ameslay, ad d-iniɣ belli la situation di tmurt taqbaylit, tmurt taqbaylit, i tt-isqerriɛen, i tt-ikilibrin d arraw-is. D ṣṣeḥ, yeffeɣ-aɣ ciṭuḥ leɛqel, neɣ llan wid yeffeɣ leɛqel, c'est normal. Mi ara tettwaliḍ ɣellin, ad s-tiniḍ d atiri ttirin fell-asen s rrṣaṣ. D lḥaǧa diɣen takit ur munben ara. C'est normal, tuffɣa n leɛqel ad tt-nesɛu, en plus on n'a pas d'expérience di lecɣal-agi. Ayɣer? Parce que teẓram akk nekni s Leqbayel, les projets i nesɛu deg uqerray-nneɣ, lukan ad s-teṭṭfeḍ tura lejmaɛ di taddart, ad s-tiniḍ, yyaw ad nexdem un projet, ad d-refden akk ifassen-nsen, ad nebnu lǧameɛ. Ha-t-a les projets i ikeččmen deg uqerruy n Yeqbayliyen. Ad imanɛ Rebbi lmumen, akka d ddeɛwessu tafuḥant. D wagi d apruji akk i sɛan Yeqbayliyen. Ur ẓriɣ ara acuɣer. Win iḍergen ddunit-is, win ibeccen ddunit-is, mu s-d-yeggran rebɛa yeɣsan, swayes ara ileḥḥu ɣer lqahwa neɣ ar tejmaɛt, ad yuɣal d aqerru n taddart, ad txedmeḍ lejmaɛ yid-sen, acu lpruji ara nexdem i taddart? Aql-aɣ nejmeɛ-d cwiya iṣurdiyen di Fransa, aql-aɣ nejmeɛ-d cwiya iṣurdiyen di tmurt, ad nebnu lǧameɛ. D aya i d apruji i Yeqbayliyen deg uqerray-nsen, ad s-tiniḍ yeṭṭrasi lǧameɛ daxel i uqerray-nsen. U yerna ttimajinin-t-id akk amek iga. Ẓriɣ, twehhimeɣ. Azul fell-ak a Mahdi, azul. Akk ulac aqbayli di taddart ad xedmen lejmaɛ, ad xemmen, ad s-yini ad nexdem la maison de jeunes, ad nexdem la médiathèque, ad nexdem une bibliothèque, ad nexdem un conservatoire de musique, ad nexdem un foyer, ad nexdem une salle de fête, au lieu ad ttdiranjin lɣaci ad ttruḥun ar temdinin, ad nexdem une grande salle de fête, ad ttḥewwiǧen les jeunes, ad ttɣiman daxel, ad yili c'est un foyer pour les jeunes, ad ilint teḥdayin, ad xedment la couture daxel, ad ilin kullec, kullec meḥsub, c'est une grande salle, ad tenfeɛ di kullec, ma d mecki d tameɣra iban, mecki d lǧanaza iban, mecki d ayen, c'est-à-dire, ulac akk les projets deg uqerray-nneɣ di tmurt taqbaylit neɣ di tudrin, ala lǧameɛ. Mi s-tenniḍ i yiwen, d acu ara nexdem ihi, aql-aɣ nesɛa ciṭuḥ iṣurdiyen, ad nebnu lǧameɛ. Mi nesɛa lǧameɛ, ad nernu wiyaḍ. Ay wacu-ten? Ay taddart-inna yebɛed, ttruḥun-d bɛed, 1 kilomètre i d-yettruḥ ɣef uḍar. Acu d 1 kilomètre ad yawi, axi, كل خطوة فيها حسنة. Ad iruḥ axir 1 kilomètre, neɣ ad iruḥ axir 50 mètres. Ma yebɣa ad yawi ḥasana. Akka, meɛni, xir ad s-nesqerb akk. Kul taddart, tlata, rebɛa leǧwameɛ, a buha lmumnin. Anwa i d aproblème tura? Est-ce que d ddewla neɣ d nekni? Donc, ad sen-iniɣ, je rends hommage aussi aux médecins i ixeddmen akka actuellement akk di sbiṭarat n tmurt taqbaylit, ar tefremliyin yeǧǧan ccɣel-nsent, yeǧǧan arraw-nsent, yeǧǧan irgazen-nsent, ara xeddment diɣ msakit, les aides-soignantes, les soignants, les aides-soignants, ifremliyen, ẓriɣ belli d ifremliyen akk i t-yettaɣen, ixeddamen-nni n sbiṭarat diɣ, wid yettnitwayin akk, les femmes de ménage, wid yettḍummun akk, ẓriɣ msakit, yekker fell-asen herwel, ilaq ad protégin iman-nsen, axaṭer neḥwaǧ-iten, bien sûr, nuni i yessnen amkan, nuni i yessnen lxedma-nni ixeddmen akken. Donc, je rends hommage à tous les fonctionnaires, neɣ les salariés, neɣ wigad ixeddmen akk di la santé di tmurt taqbaylit, sina aḥuddu aḥunu fell-awen. Neggra-d deg yiwet n lḥaǧa nniḍen, Wlad Musa ugin ad d-fken l'oxygène, la société-nni neɣ la centrale umi qqaren Aurès Gaz, ugin ad d-fken lgaz pour l'oxygène-agi i Iɛeẓẓugen, parce que soi-disant ur stenyan ara la convention gar-asen. La convention, ay atmaten, d ṣṣeḥ, ça existe. Iɛeẓẓugen-agi wukud stenyan la convention? Les responsables-agi, le directeur de l'hôpital d'Azazga et l'intendant de l'hôpital d'Azazga, d wigi umi tefkem les gifles, d wigi i ilaq ad testixrem. Wukud stenyan la convention? Win akken wukud stenyan la convention, d winna wuɣur ara ruḥen. Parce que chaque hôpital yesɛa un directeur, yesɛa un économe, win umi qqaren un économe, d tig tjirin, d tig xeddmen les conventions, yesɛa le conseil d'administration, ttenyin wukud ara xedmen la convention, ama lḥaǧa les travaux, ama lḥaǧa winat, la plomberie, ama la chauffage, ama d aynat, l'économe i yettkelfen, bien sûr, l'ordonnateur, c'est le directeur. L'économe-agi Iɛeẓẓugen, d wagi i ilaq ɣur ara truḥem, ad s-tiniḍ wukud testenyaḍ a ccmata. Wlad Musa, ad k-awen-d-iniɣ Wlad Musa. Arrac n Micli akk atnad, la plupart, tferḍud zedɣen di Wlad Musa. Nekkini ad sen-demandiɣ i warrac n Micli i yellan di Wlad Musa, ma ihda-ken Rebbi, est-ce que tzemrem ad tintervenim à la société-agi, le directeur-agi i ixedmen akka zzkara, parce que c'est pas akken i k-nnan, netta yesɛa lḥeqq. Yesɛa lḥeqq, ay atmaten. Mais tella yiwet lḥaǧa nniḍen, c'est la non-assistance à personne en danger. Tella yiwet lḥaǧa nniḍen, d tagi. Xaṭer les cas-agi, llan, yella wanda terkeḍ lqanun. Les cas-agi ad terkeḍ lqanun bac akkenni ad tessuviḍ abɛaḍ. Xaṭer tura, par exemple, dans un lycée, tekker tmes, ur yi-d-qqar ara ad tesseɣreḍ. Tekker tmes, ɣerqent les classes, ur yi-d-qqar ara ad sen-tiniḍ i warrac qqimet. C'est pas possible. Ur sen-teqqareḍ ara qqimet i les classes-nwen ad teɣrem, xas tekker tmes i les classes nniḍen. Ala. Wagi ay atmaten, dagi ilaq ad terkeḍ lqanun, ad truḥeḍ à d'autres articles, la non-assistance à personne en danger. Bon, wagi normalement aṭas i t-yessnen, Iɛeẓẓugen, arrac Iɛeẓẓugen ɣran akk, fehmen akk, ẓran belli, meɛna nekkini ad d-iniɣ, je vais condamner le directeur de l'hôpital d'Azazga et l'économe. D nutni i d imezwura, d nutni i d imezwura i wukud akka testenyam la convention n l'oxygène-agi. Anda ttawim l'oxygène? Anda ttawim l'oxygène, ilaq ad ɣ-t-id-fken. Parce que, oui, c'est vrai, il y a des accords, sur des accords testenyam, hein? Ad txelliṣem, a sidi, msefhamem, parce que les entreprises-agi ttakent-d un marché. Ça, ccɣel des devis. Des devis estimatifs, umbeɛd Iɛeẓẓugen, au lieu ad tecwazi Aurès Gaz-agi, tecwazi Ḥmed Aberkan Gaz. Ḥmed Aberkan Gaz ur yesɛi ara lgaz ass-agi. Oui, c'est vrai. Voilà des choses i ilaq lɛebd ad t-ixdem. Wigi akk, c'est des choses à prévoir. C'est des choses à prévoir. Tzemreḍ en tant qu'économe, en tant que directeur, ad txedmeḍ snat luzinat. Ad txedmeḍ snat, tlata luzinat ara k-d-isservayen lḥaǧa. Ama d aɣrum, ama tura, imagine-toi aɣrum, ad tawim aɣrum ar l'hôpital, yiwen uboulanger kan. Yiwen uboulanger kan i wukud testenyam akked Ben Ɛmara. Azekka Ben Ɛmara truḥ-as trisiti, ur yessewwa ara aɣrum. Mesɛudan yessewwa aɣrum. Mensus yessewwa aɣrum. Amek ara txedmeḍ? Ad tkuntakteḍ Ben Ɛmara, ad iruḥ ar Mensus ad d-yawi. Ben Ɛmara ad ixelleṣ Mensus-nni. Ben Ɛmara ad ixelleṣ Cihrit neɣ ad ixelleṣ winnat. C'est comme ça que ça se passe. C'est ça comment. Wagi xeddmen medden, ur tettaǧǧaḍ ara lɣaci bla aɣrum. Ur tettaǧǧaḍ ara lɣaci di laẓ. Akka i xeddmen medden. Tura la société uɣur txedmem kunwi la convention, ur tesɛi ara, c'est à elle de contacter, c'est des confrères, c'est des collègues de travail, xeddmen ensemble, myussanen, d netta ara iruḥen ad d-yawi lgaz dinna, ad t-id-yawi Iɛeẓẓugen, qui se débrouille. Voilà amek i xeddmen medden, ay atmaten. Wagi d ṛṛay-iw kan. Aḥuddu aḥunnu fell-awen akk a les jeunes iqedcen, wen-d-iniɣ bravo, ay Iqbayliyen, kunwi i ɣ-d-ismeḥsisen diɣen. Bravo fell-awen, tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Aḥuddu aḥunnu fell-awen a les jeunes iqedcen. Iqeddcen ɣef ccɣel-agi, ad d-iniɣ ad iṣebber Rebbi imawlan akk n wid yemmuten, ad d-iniɣ i wigi iqeddcen akk, aḥuddu aḥunnu fell-awen, tanemmirt tameqqraḥant. D ayagi zemreɣ ad d-iniɣ. Ayen nniḍen akk atan ad t-neǧǧ i Rebbi. Tanemmirt-nwen.